Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ devaviyānasampanno. Itipi so bhagavā devaviyānasampanno. Itipi so bhagavā arahaṃ devaviyānasampanno. Itipi so bhagavā devaviyānasampanno. Itipi so bhagavā arahaṃ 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 devaviyānasampanno. Itipi so bhagavā arahaṃ. Itipi so bhagavā sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno. Itipi so bhagavā sugato. Itipi so bhagavā lokavidū. Itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ. Itipi so bhagavā buddho. Itipi so bhagavā bhagavāti. Itipi so bhagavā dānapāramī, dānaupapāramī, dānaparamatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī, sīlaupapāramī, sīlaparamatthapāramī pāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā nekkhamma pāramī nekkhamma upapāramī nekkhamma paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā paññā pāramī paññā upapāramī paññā paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā viriya pāramī viriya upapāramī viriya paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā khanti pāramī khanti upapāramī khanti paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā sacca pāramī sacca upapāramī sacca paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā adhiṭṭhāna pāramī adhiṭṭhāna upapāramī adhiṭṭhāna paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā mettā pāramī mettā upapāramī mettā paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā upekkhā pāramī upekkhā upapāramī upekkhā paramatthapāramī puññasampanno. Itipi so bhagavā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ uggatavikenantiṭṭhāva munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu hotu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ต่อไปสวดมนต์พระปริมา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบาทที่ท่านเจ้า ด้วยพระนามประเสริฐ ทรงมาบังเกิดในดวงจิตของข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปเถิด Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānaṃ kāyakaṃ cariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi, dhammānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi, saṅghānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi.